Hi, hi, hi. Kan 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 si ko hi. Tha. Tha tuk, tha tuk. Maka tihin tua. Hi hi pole tia hi chi. O o. Angke hruk lo la chim ngai lo la kan chu la. Angke hruk kan ti la ngai lo le. Te tan kha ni thum zar ni e. Cho ti ung dam bola ke. Hello, nuam lai hi. Zeitin dik khan chairman. Ah, tutan Bawlem ni si picnic cu nuam bak la. Ni khua zong tha. Suak mi zong kan tam. Zeizah hrawng nan si la tu hi? Kanmah hi ei hnih hrawng kan si la hi. Ha kan zate zate. Kan zate sawmruk kan si dawh si. Si dawh si te. Kan pastor te tan ra kho ti ma? Pastor te hi ra di ko lo ko sung ra. Okay, okay. Tepa hning kan ti le nih herhnak paoh ah chunchuan an ka chuahpiak tu si special bak si. Chin zei dik ka tuah. Zei dik Skin skin care. Miphun le ram caah a si khin ah care ko. Miphun le ram caah ka skin ka care ko. Miphun le ram caah skin ah care lio si. Boi boi no miphun le ram caah Miphun le ram caah skin ah care ve. Ram caah skin care. Kan ruat ko na ding. Tan i kan Bawm ministry kan hruaitu kan pastor he. Sabik Hello. Chun hi vaya zeidah nan ruah ning khen in minung an chuak kho maw? Ah, vaya kan ruah ning khan cu si cu si deuh lo. Nan tampi an ra ko. Vaya. Hmai kum lei ah ṭha deuh in kan ti lai, tam deuh in chuak te lai. Nam hun hma na kan hlan piak mi aram tuk na he. Rem, rem lo zong ah rem tuk ti sang. Main ministry kan pa la pawl an si. Chun ei ding ka thei tak ding ka ting tu piak mi. Set he Nang yu he hin pa la hi. He. Australia. Mi he main ministry kan chairman cu si amah he kan hruai bik tu khang lai rel tu khan lai rel tu ṭawan la dih tu si amah belte cu mati mati nan tuah la ti khi chim lo amah bak le tuah hmasa dih long mi si hi hi mi rian thial in Lamkaltu. Tlangtlak in tikhin tikhin kun dong so phun khi a riak mi si lo amah bak le tuah i amah bak nih bawi hlan ah tlik bawi hlan ah tuah bawi hlan ah tami si hi kio bawi kan ti main ministry kan chairman. Mah zong hi culture kan chairman si hi step by bak in an dihlak zaka in amah ministry zaka in amah hi kuzalen han thlah mi si hi special tak in sio he mei he rak chuah ko he tak in. Tin si lai, Bible ca kan nih ka hun rel lai. Hlabu zong kan sa duh ti hna lai lo. Kan caan kha tlawmpal kan vun kal cang pahra kan thawk lai kan timi kha kan vun hngah pah caah khan a Bible ca ka hun rel lai ka hin kan senior nih a minute panga nak tam loin siaherh bia te a hun kan chimh lai i cu dih in cun amah nih thla kan campiak beh lai. A kan campiak beh lai mah nih in cun Bawi Zapa te kut ah kan hun pek lai mah nih khan vai khe kum khat chung kan i cucuai nak la siaherh bia tete kha board le ministry lutlai pawl zong kha anmah nih a herh kan ti ning in caan hun pek le mah kha na zi cheu minute 20 hrawng an hun kan hruai te lai i cu nih cun zeitindah lawng kan i cit lai timi an chan ning pawl zong kha anmah thithruai ning tein zaangfah tein chimh ngai tein hei kan senior nih kan i kan ngai hna lai tiah kan ti lawng sa khan anmah nih kan thithruai ning tein khan kal khawh kan i zuam te hna lai ti kha kan chim ka duh. Hi vai ah Baibal ca pakhat in ka hun rel lai, cu nih cun kan senior sinah Baibal chimnak le thlacamnak a caan ka hun pek lai. Khrih chung i nan nunnak ah khan nan nunnak nih khan aan ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan i zaangfah maw? Kaan fial duhmi hna cu hihi a si, lungthin ah i khat u. Pakhat le pakhat i daw u, lungrual tein um u law kaa lawmhnak i tlinter u. Pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u. Toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah u. Cun midang duhning kha hmuhthiam i zuam u law nanmah duhnak lawng kha ruat hlah u. Cathiang kan in Pathian thlua kan chuahpiak ko seh. Hi cu senior sinah caan kan hun pek lai. Ka sile bia kan ngai ngai i a luan ciami ah hin picnic tuahnak ah hin kan dihlak fom bik khi ting ting hlei khi kan dih thong. ZBC nih hin picnic caah hin nubu pabu mission bla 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 pawl kha cu kan dihlak kan tuah ti tha ko kan ruah caah khan kan tuahmi si. Mah caah cun nawl nawl ngaih har kho ning aw. Ka khi a ṭha te lawng tak tak hrim ko ka le khi. Mah ka set ni te kan ve ko cu hi. A ṭha taktak mi ka le khi lawng ni ṭha tak. Sihmanhsehlaw Norway kan thim ko le hi kan um ko i ti. Cucaah nan dihlak cu chim ka duhmi cu ZBC a ṭhancho timi na tar chim ka duh. ZBC a nung timi hi na tar lai chim ka duh. Pakhatnak ah meeting tuah si lo. Yang ti meeting tuah khi ṭhancho si lo. Ṭhancho cu conference tampi chuah, ralva tampi chuah, tonnak tampi chuah, a khi si ko. Ṭhancho cu. A khul ta ning si. Ka ṭhan lai. Ṭhancho timi meeting tuah si lo. Ṭhancho cu conference ah revival ah cawnnak ah a tam kho tu chuah khi ṭhancho sa ah khan donghnak chim ka duhmi cu nawl kan ngaih a hman ko. Kan nawlngaihnak hi ve kan timh i kheng ti khi si. Kan timh i kheng maw? Mi mem si tuah chawnhnak cu a patung no a pung vialte phung khi si. Pumte khi si. The same thing na bu hnawh ṭhanmi cu na tung no vialte aa pum lomi kawl a si. Tuah pei tuah si lo. Ho nu bu a pum bal lo he kawl a si. Mino nih ho a pum bal lo kawl a si. Ca cun memthin hon a pum bal lo he kawl kha si. Ka ṭhancho cu si. Tuchun hi hohmanh hngalh lo bu tein ka cawcang cu lai i mu. Keimah ka hngal ko timi luput nei lo tein ti. Hngalh ka herh ko ti kan ruah hau. Hngalh ka herhmi um hi timi ruah bu tein tuchun hi tu hram ko selaw tu cun tuan ni tuan han ka film popo hi du zong ah amen du zong amen te kho tu kha zam selaw hi bole bole bi vialte kan tuah nih hin kan bu khi a ka si cu a ka si ma kha thlacam ram a kah lai ruat ko Baibal ram a kah lai ruat ko Thawhlawm. Tukan ma kan thinphang ngai ta thawhlawm. Kan thawhlawm a tlawm tuk ko lai. Kan ngaithiami cu offering khi thawng thum nih tha ka tam lai mang tu hi a hmu thiam lo. Thawng nih sri long te kan lai mang ko ma ke pu ti nih na chep na chep ka fiang. Na chep ka na chep ko cu. Thawng nih sri cu kai bal lo ka crowbar. Offering ka mu. Thawng tu phalam da pham lo te kum kha cu pham lo. Ma cu fa na te thawng ring kan chia mi ka chia chia cun thawng tu ka pham ko te lo. Ma ca offering hrim kha fang kha chia lo te fang kha kha sa pa nih pe sa pa da ko ra sa cang. Tu hi rian tuan thalo ka ti. Ha ma ca za fa na tein thawng hrim kha tu za kha da thawng tu phul ahcun bo vialte kha sa ka ta te the ha. The ha. Upadi upadi choi pa ko seh. Ka lawm thla tam lai mu. Bawipa kan Pathian, tuchun hi ZBC caah ro a si ve. A ruang cu University vialte nih lungkhat tein kan pal ah palṭi, kan thiam ah thiamṭi. Sihmanhsehlaw hi kan tuahmi thil nih hin zeitluk in dah ZBC Khrihfabu khi a ṭhawnter lai i a ṭhanter lai i pek Kanmah hi hoi pastor te nih an kan fial i kan hun suaimi hna hi a tlamtling lomi tampi um te lai. Kanmah lak hin Bawiza pa hi vai a thiam bik si tiah kan ti. Mah nih hin a kan hruai lai i sihmanhsehlaw tlamtlin lonak tampi nan hmuh te lai i kan tlamtlin lo bu khan kan i tinhmi sa khan a nuam zongah nan ni lai, a nuam lo zongah nan ni lai, nan i nuam lai mah kha ṭuanvo kan ngei cio bawmh ding ah timi te kha maw zeicahtiah ngakchia bik in upa bik tiang kha zeidah kan in tuahpi hna lai ti kha vai kan ruat lengmang i kan i harh ngaimi khi a si. Mah khan kan theihthiam lai, nuamh khawh i zuam hna usih. Vai kanmah cio ka ṭuanvo kan ngei timi te kha hun chim ka duh i biakinn mino le IT media le Sunday school kha hika hin nihin ah tampi in rat khawh lo caah kan theihthiam hna a hau. Annih caah cun hi pawl hi a boring ngai cang i hmai kum lei ah phun dang deuh in kan thlen piak hna lo ahcun annih ca hin cun mi hi um har ngai khi si caah sihmanhsehlaw an hruaitu pawl nan kan telpi khawh caah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh i hika hin special guest in ka upa vai lele ku zong a kan telpi ve kan sawm i a kan ngal lo caah kan lawm pai deng ta. cung zongah kan cutpi lai i si cun herh ning kan phiopi te lai ti te kha kan chim ka tu cu kan bawi pa kun ah caan kan pek lai. Ka lo tlawmpal te caan kan kal ning te kha tlawmpal ka van tan le caan sa caan ka la ve la no. Tu tlawmpal ma kan van ti minute 15 hong caan kan von rih le kan pa le lei deacon lei siseh cun OB lei siseh women ministry lei siseh youth lei zong siseh tlawmpal te minute 2 3 karlak cio ruahnak nan kan cheuhnak ding ah kan duh. Atu hi a voikhatnak board ministry pi kan kalmi si caah kan hmai kum ah hi nak hin ṭhangcho lo kan kal kho hnga ma? Tin kanmah zong kum khatnak sa khan kan tling kan tlak lo buin kan i tim set len ve ko nain chanbaunak tampi um lai. Cucaah cun nan ruahnak kan herh, nan thazaang peknak kan herh. Cucaah cun hmaikum hi nak in zei bantuk phun in dah i hruai hna usih law kal hna usih law a ṭha timi nan duhnak le nan ruahnak te kha nanmah le lutlai cio lo khin minute 2 3 cio khan a kan chimnak lai kha makha ram tak te ah van sawm ta hna ka duh. Cu kan caan kalnak tu kha cu atu mah caan kan van di minute 15 caan kan din khan timbu kan i cit hna lai. Kan pa le ka le hin kan support director le nih a kan hruai le minung 22 cit nga e minung 22 kha first round kan i cit lai. A tangmi tu kha ka hin volleyball le game celhnak an caan kan hmang hna lai. Cun nazi pakhat ah ka he rak phak ṭhan ding maw lawng ah citmi kha pakhat bak an nan rak phan ṭhan le chuncaw kan ei hna lai, pahnih tiang kan ei hna lai. Cudi in cun a rawng hnihnak kha timbo kan i cit ṭhan lai. Zanlei panga tiang cit ngah ko ca khan kan caan tu ka pali tiang si. Mah cu cun zanlei pahnih bak in kan lawng second round kha kan i cit lai i mah khan a voi khat lawng ah citmi pawl tu kha ka han game celhnak le nuamnak le biaruahnak khan kan caan kan hmang ṭhan hna lai timi kha kan caan program cu si. Atu ah hin mah devotion lawng consultation phun in te le mah lawng khan nanmah le department cio zong kha hruaitu rak i thei dih cio tiah khan hmaikum ca timhtuahnak ngeih ding kan sawm cia hna. Siseh ka lawm caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Rak chuak khomi nihin ralkap in nan dihlak cungah kaa lawm tuk ti kha vun chim ta ka duh. Hi minute pahnih cu tawite naite ah khan kan fale nih kemcehnak ah pakhatnak an lak lio ka chimmi cu Matthai ngan panga a hme 13. Nannih cu vawlei cite he kan tahchun, ceunak he kan tahchun, mah kha ka vun rel ti lai lo, pa lawngte kan si caah kanmah vialte hi cite kan si a herh, ceunak kan si. Kan ceunak hi mi nih zeihmanh nih a kan khuh awk si lo, kan pawngkam le kan miphun hawi le Khrihfabu caah kan ceunak hi mi sinah kan kah hna awk a si ti kha vun chim ka duhmi si. Kha kan kah hna ahcun Khrihfabu hi kan ṭhang lai zei lei paoh in ti kha a toinak tein vun chim ka duh. Hmailei ah ruahnak chuahnak ti caah ruahnak chuah tu cu tampi ka chim kho lai lo nain zapi te i ceihnak in hi bantuk event management lei a thiammi kan fale siangkaimi an um cang i kanmah zapi nih zeitin dah kan tuah lai tinak cha in event management a cawngmi bak hi subject in university zong a cawn um co ko cu mu. Khi bantuk nanmah chung kanmah chung mino chung ah hin zeitin dah hi, hi event pakhat hi kan host lai timi specialist deuh in minung pahnih hrawng nih schedule tu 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 i cu zulh cu a ṭha bik lai tiah ka ruah. A ruang cu kan ram hi a ṭhancho ve cang caah khan kha bantuk kan tuah kelmi Lailei sining kha lonh in zeidah a ṭha deuh timi khi bantuk event management lei a thiammi pawl nih an tuahmi kha nawlngai tein zul ko hna usih law a ṭha bik ko lai tiah ka ruah. Zeitindah an suai lai ti tu cu ahodah kan thial lai ti tu cu nan theih lai ka lawm. Sungparnak ma tas ko seh. Kan lawm tuk hringhran. Main ministry na kan hruaimi nan cungah kan lawm tuk tlamtling ti ko tiang kan hmuh. Mah cunin rak chuak khomi pawl le mi si vialte caan pek in family kaltak in rak i tel khomi vialte upatnak kan pek hna ti zong kha a kan chim ka duh. Kan pastor te zong an pathum ning tein an kan telpi i a dam lomi zong a man lomi zong chung khawh ve si i an cung kha lawm tik kha kan chim hmasa zong ka duh i ruahnak tampi van cheuh ding hi kei ka nei tuk lo a ruang cu ruahnak pek zong he fawi lo i mah caah cun pakhat te tutan i nikum le tukum nan van tuah tharmi ka duh ngaimi cu mi si pawl hi zarpazing rian nan tuan lai ti ah pastor te an auh hna. Keimah zong thial pian ka oi thlacam nang tein ut le hmai kun bu tein rian an awt i an cung an ka lawm khun. Security a tuanmi siseh, a chung office a tuanmi, camera zohmi tiang khin hmunkhat tiah an ṭhu hna i cucu thlacamnak tein an awt lengmang. Mah tete cu kan upat tuk hna. Hmailei zong rak kan tuah piak lengmang ti zong kha kan chim ka duh i devotion kha kanmah dikon bantuk in tuah ve an tim le nazi hlei minute 15 minute 10 20 hrawng an tuah i hmailei ah hinak a let in kanmah zong nazi pakhat te kan tuah kho Tu a bin ni zuam deuh rua pakua pahra karlak hi bantuk nazi pakhat chung ta hi Bawipa sinah thlacamnak nan nei cun hi nak nan ṭhawng deuh lai. Nan tang zong tling deuh lai ti zong kha keimah saduhthahnak he kan chim chih ka duh. I tu hi June thla ah hi bantuk picnic nan kan tuahpi ṭha ngai ko bu ah kan fale kula tlawngmi ha man lomi an tam ngai i May thla kan fale sianginn an dih le cangka ti sunglawi tein kan tuahpi u law hi nakin a hlunghlai deuh lai i kan tam deuh lai ti kha ruahnak zong nan chim chih ve ka duh. Kan chim khawhmi tampi um lo. I cu vial cu siseh law a dang zong chim ve an duh lai ca ka lo. Lem lo Rom 12 chungah kan pum chungah hin nge tampi an um i hi nge vialte hi rian dangdang an ngei cio. Cu bantuk cun kan mi zong hi kan kan rian cio kha mah kha ka van zah ko na te ruah lo pi va si tikah khan te kan ti kha ka van ka lung ah van chuak ngai. Cucaah cun kanmah le kan thiammi kan rian cio, kanmah le kan talent cio te hin Bawipa sinah i biataknak hen hin kar hlang cio ko hna si law Bawipa ram ah hin te rian cio ko hna si law cu kan Khrihfabu hi ṭhangcho ko lai timi hi van chim tu ni si lai lo. Tu mino lei ka van sawm hna le ra ko lo. Pa ra ve ko. Mah di cun kan admin pastor nih rak kan chim piak sala te minute pathum hrawng ma panga hrawng ma ma cun kan caan kan vun donghter hna la ma cu program le kan vun lut ko hna la mu. Theihhngalhnak ha Mission ta outreach ta. Oh, mission la outreach zong. Mino di sorry se ka van ti sual. Ka theihhngalhnak ka van ti ka ma man atu lio mino chairman ho de se ZBC. Keimah. Na min ho? Peter Hmung. ZBC chairman mino ah ho dah rak tuan sa bik? Ka thei lo ka phang. Atu lio ai deacon kan secretary tuan mi Pu Bawi Thang he mino chairman rak tuan sa bik se. Oh, ka ban tak pawl kha. Hmai kum sin kan in hal te hna la. Siseh, na ka hal pah cang e. Siseh, ka lawm e tampi chim ka duh na. Man tung na man tuah piak mi hi a ṭha tuk i kan i lawm e. Kanmah mino lei le mino deuh pawl hi kan ra kho ti lo e, von kan ngai thiam kho mu i hmailei ah cun si kho seh law ti ka duhmi cu tha tu kan rak rap ah khan e kan chim hna e kan biakinn te ah khan tuah kho seh law phaisa zong save deuh lai e thil zong a rit la lo e kan tlam zong tling deuh men la ti khan ka ruah i hmailei ah cun Pathian nih a kan zaangfah i hmunhma ṭha taktak kan biakinn te khan kan pe ko i hmailei ah cun ka kan tuah kho seh la ṭha ko men lai ti kha ka ruahmi si. E ka lawm na kan hruaimi cungah. Outreach. Ka chim kho tuk lo i a ruahzia ka thiam hna mu. I nihin na kan tuahpi mi ṭha ministry cu kan Khrihfabu ahcun kan bochan hna. Kan Khrihfabu hero bak nan si i nan cungah kan lawm tuk. Na kan tuahpi mi nan kan kalpi mi hi hmunhma ṭha tuk si, nuam tuk, kan i lawm tuk. I nihin hi kanmah mission lei hi tampi cu kan bo rih i asinain mission hi kan fel tuknak cu pakhat khat thil kan tuah ah hin kan tuah tikah hin kan kal khawh lo, kan rat khawh lo, kan tlamtling lo tikah khin ṭha tein khin thinphal kan hal kan hmang, kan i chim i kan fel. Mission a ra khomi vialte kan upat hna. Nan dihlak cungah kaa lawm. Pathian nih lam in hruai chin ko hna seh. A tangmi kan caan zong kan pehzulh lai. Pathian nih kan umpi lai. Cun a hlei in chim ka duhmi cu hika rami vialte hna kanmah cu mission cu kan theih bantukin Khrihfabu biatak tein a cawlcangmi rianṭuanmi kan si tikah hin kan si tikah hin hmailei zong a fakpi thlacam kan bawmh u law kan i tinhmi kan kawl hi ZBC nih kan Khrihfabu nih hi mission ram hi kaupi in kar kan han chih khawhnak ding ca hin kan zuampi hram u ti te kha mah tete cu vun chim chih ka duh. Ministry nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuah in pe hna seh law hmailei zongah kan Khrihfabu caah Pathian nih in hman chin ko hna seh. Nan dihlak cung ka lawm. Siseh, caan na kan pek ve caah kan i lawm. Tampi cu ka chim ti lem lai lo. Tu bantukin kan pa le nih na kan tuahpi mi hi ṭha tuk. Board le ministry kum dang ahcun kanmah tein retreat kan kal, picnic kan kal. Tunai senior na chim bantuk khin total kan dihmi hi a ting leng a si. Tu bantukin hmunkhat hmunkhat te ah na kan tuahpi mi hi ṭha tuk hringhran. Sihmanhsehlaw timhtuahnak tu kha anmah ministry sung zongah tam deuh ka chim cang i chim lem ti lai lo. Fak deuh tein cu ṭin deuh tein te rianṭuantu lutlai vialte zong kha kan au te u law hmailei ah cun kan tuah si ahkhan cun zeitindah kan tuah la, zeitindah kan kal la timi kha khua kang ṭin hau selaw kal lo theih lo khin te kan ministry cio kha mah khan hruai kho hna usih law ṭha tuk hnga timi te kha pakhatnak ah van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah admin lei ha pehtlaimi deuh ka si i Khrihfabu ah ministry mah vialte kan ummi rianṭuantu Khrihfabu rianṭuantu hi channel pakhat kan tuah piak ulaw Viber mate kanmah le board le ministry cio kha kanmah tein thawng kan theih ka khan admin lei kan hruaimi siseh biaknak lei kan hruaimi nih Pathian bia zong tam deuh fak deuh in Khrihfabu ca kum hnih chung rian khitmi dawh ka si hi timi kha an hngalh ve nak hnga ding caah khan channel Viber pakhat maw zei pakhat maw rianṭuantu vialte tu kum chung i ka hmai kum chung rian khitmi vialte hi maka khan group pakhat chungah um kho si law atu bantuk thawngthanhnak zong hi fak lo ka khin um kho si la ṭha tuk hnga. Kanmah i khi tasin in thawng kan thetmi le tasin i bia kan chimmi nak sa khan tlamtling deuh hnga ti te kha ka hmuhmi te kha van langhter ta ka duhmi si. Lawmhnak tampi ka nei. Admin pastor caan ka van pek hlan ah ka lei kan van pil deng i nunphung le zatlang lei in khi sucher i timi kha kan hruaitu kha tlawmpal suche ding in a ra e suche na a ra. Ka lung a biachimnak nan ka pek ve caah kan senior pa hi ka zoh i ka lunghmui ngai te na kha ka tlak ngai. Le tuni cu vei ah ministry tlinh ko nih ka ruat. Le ka lawm, biachim awk tampi ka nei lo i nan cungah ka lawm, ruahnak tampi kha chim awk ka nei lo. Na kan hruaimi cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh. Cun kanmah lei pang te kha van chim ka duhmi cu te ka hin paruk kan si. Keimah ka ra am annih kha ngakchia um in si tikah khan an van an rat tikah khan an ra kho lo kha keimah santlaih lo si loin phundang ka ruat hau le te an rat khawh nak thla ka cam ko, thla ka cam ko nain kha zia mi ca thla na can ah va kal ah ka ti aw na theih ca khan keimah tu ka rak thawh le ka thei thiam ko. Cun hi bantuk hi kan nih zong he Nunphung zatlang he caan kan pek caan kan nih hi kan rianṭuannak kan tlamtling ngai le a liamcia caan ah nunphung zatlang nih hi rak hruai si i atu a thar ministry nih si tikah hin a tlamtling khun ti kha van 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 ruah. Cun tuni hi kei phundang man kal ning law barbecue le rawl kan zat lo sul ah tiah sur le siu ha kan le rak ka chim te ko ti kha van ka duh. E a hlei in kan nu le pawl he an cungah kan i lawm. Nu lo hin cun a ngah lo khuazei hmanh ah hin te Adam han ka ko ve kha an hak sar pia nu direct emergency ser chu mu ma cha hin kan nu le nan ra i a hlei in kan tha tho khun. Cun ka hin kan Dr. Sasa bantuk kan ngeihmi kan pa kan pu le le ku zong kha na kan sawm piak ca kan te lawmhnak bia kan chim te kha ka duh. Ka lawm tuk kha. Ruahnak ruahnak hal nan ka duh si in ra ti ula khal ti ko neu kha. Ka lawm, ka lawm, kanmah. Bawiza pa ka lawm taktak. Na ka pek lo zong khan keimah tein dir kaa tim. Nan cheukhat cu chim ding ka ngei lo nan ti, nan chim ding tampi ka ngei i ka chim ko lai. Nan ruah lomi pi si ko lai. Ka subject hi a rak i dang pah. Ka subject kha rak i dang lai i phundang nan ka nan ka ruah lai lo. Cucaah keimah ka siherhmi te cu zaangfah ka ngaih piak hram ko law, ka ruah piak hram ko law, ka siherhmi te cu ka chim ta ko lai mu. Chim ta ko lai. Saupi ka chim lai lo. Minute 5 cung ka chim lai lo. Tuikhawh chung tein chim kaa zuam lai. I atu bantukin hi vialte board ministry rianṭuanṭi hawi vialte hi zaza kan hmun ah tikah ka khuaruah zong ka har, kaa lawm taktak. Hi tluk in kan tling lai tiah ka ruat bak lo. Ka ruahmi lengpi in nan ra i cucaah cun tuchun i ka chim chim kaa timmi zong hi vai kaa lunghmuih ngaingai. Sullam a ngei lai i man a ngei tuk lai tiah ka ruah i cucaah cun chim ding zong hi kaa ngeih taktakmi si. I atu hi nan chim bantukin vai ah kum khat ah camp, picnic, retreat kan tuahmi hi tingkhat leng kan dih zungzal. Kum 20 kan tuah cang. Camp hi retreat le picnic le hi bantuk camp tuahnak hi kum 20 kan tuah cang. Atu atu tlawmpal ahcun kum 20 kan tling cang lai i kum 20 chung kan rak tuah cangmi si. Kum 20 chung kha mi ta kan hlang lengmang i Bawipa hmai zong ka khap ti lo. Hmai kum cu kanmah ta te ah, kanmah hmunhma te ah kan tuah cang lai tiah kan sawm hna. Kanmah hmunhma te tuah cang usih tiah kan sawm hna. Cucu atu a caan hi demand bak si cang. Demand bak si cang. New Life Ministry pakhat te kan tuahmi khin i lunghmuih hrimhrim ti hlah usih. Ministry pahnih kemh chap ding kan ngei. A caan khat demand bak si cang ca khan nan tuah kho maw? Bawipa thawng in kan tuah kho. Nan ngei maw? Bawipa thawng in kan ngei. Paul nih pei Filipi cakuat ah I can do all things through Christ who strengthens me a timi kha thazaang a ka petu Jesuh thawngin zeizong vialte ka tuah kho dih a ti i Bawipa nih a kan umpi i Bawipa thawngin kan tuah kho nan ngei maw kan ngei bak zeiruang nan tuah lo mah te kha si. Cucaah cun mah nih khin a tlawm Bawipa nih a can a zari lo a kan ti caah si lai timi hin keimah le keimah kha kaan hnem ṭhan lengmang. Cucaah cun zaangfahnak tein u le nau hna kan ruah piak hram u tiah kan nawlmi hna cu si. Atu hi kan New Life Ministry kan zuar lai, hmunhma dang kan cawk lai, cu ahcun thlacamnak inn kan sak lai. Thlacamnak tlang kan tuah lai i cu ahcun thlacam a duhmi vialte cat lo tein nan duh tik caan paoh ah cuka cun mi dang mi hmunhma sin kanmah hmunhma tiah cu thlacamnak tlang ahcun nan duh tik paoh ah thla kan cam lai. Cun a pathumnak ah camp kha mi ta kan hlang ti lai lo. Mino camp, high school camp, youth prime elementary camp, border ministry vialte picnic mah vialte pawl kha mi ta hlang kanmah ta bak ah zalong tein duh tik pawl kan tuah khawh lai. Cucu atu hi hmunhma ready in panga um ko tu hi. Hmunhma ready in panga um i pakhat cu biakinn in khan minute 54 mawngh a si i a nai te. Cuka cun New Life Ministry um khawhnak ding ca hin 6 bed 3.5 bath square feet 5000 bak. Chapel ca minung zeng tlung inn ready um cia. Gospel khua a si. Pakhat cu eka 74 si i minute 55 mawngh te si. Aa nai te. Atu kha pakhat kha minute 54 mawngnak kha ting ruk le thong 70 te lawng si. Eka 35 si. Tuak hmanh u. Pakhat kha minute 55 mawngh a si i ihnak khan paruk Jesuh khan kha 4.5 square feet 5900 inn lang inn lianpi mangtara inn um. Eka 74 si. Kau taktak duh zahzah cu kan hman kho. Eka 74 si. Ting hlei khat lawng si. Pakhat kha Blooming ṭan ah si. Mah zong cu Blooming ṭan ah si. Hika area, hika area te hi Blooming ṭan khua si. Anai te ve. Pakhat kha 3 bedroom si, 2.5 si, square feet 3300 si, eka 92 si, a tlawm a bi deuh i ting 950 si. Kha bantuk khan hmunhma panga ready ko. Cucaah cun zaangfahnak hmai kum cu kanmah hmunhma te ah nuam te zalong tein kan tuah kho cio ding i church council meeting a phak tikah hi agenda rak phak tikah hin nan kut pahra in nan ka thlir piak te lai te kan sawm hna. Bawipa nih ZBC thluachuah na pe chin ko seh ka lawm. Thlacam usih. Hallelujah. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk hringhran. Minung nih khua cu an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Bawipa a si tiah Cathiang chungah kan hmuh. Board le ministry vialte vialte nangmah sunparnak ca kan hman piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Atu kha ka lei khi lawng aa cit tu masa mi paoh tu ka cit masa ko sen te minung 22 tlum si. Kan nu le pawl le kan pa le pawl nan i cit hmasa lam ah. Cit hmasa. Ladies first an talang bang ko e. Ka minung 20 minung 22 aa cit duhmi kha ka le ra hmasa ko lo ka. Nan duh ahcun ven zong in kal kho ko kin khin minute 3 rau la khi ka te khi si. Kin kal ko hna seh. Van up. Khi sabik ra ko khe. Ama. Maka hrawng cawmpai bang in i thek me. Kan nong he peki kan nong. Bia chok tua. Anong ke. Si bang kan ne he ar to lei si do ko. Boy. Balang ma kan zai. Thank you. Three. Yang, yang sung cak ko beta. Na yu. Tetemi. Spam lang au ma. Spam le ming. Chenu spam lang chu ni. Ka kha nan kha lo. Ko kha. John, wave. Ah, he's our driver. First time driver. Our captain. Captain. Takuisa, takuisa ko may map to lo. Hello, hello. Our church chairman, ai church chairman ba thutnak ding lo ma me he. Hello, hello. An na do bak. Na do ning cu. Kha na sunglasses ka abai thlu me cha. Ade ku. Anong mo. Anong chia cha. Eh, nini. Atu ka bi khin chang pan ka nong chai ma. Chang cho. Hang kung zong si be bo dang. A chang. Oh, this is so cool. Hi, baby. Say hi. Say hi. Oh, you're so cute. Hi. Hello. To ke hasta hi ti ba chulo ma. You cannot make kids wait within this area. Yeah, so you kind of have to take it slow. Oh, no, you can do Bluetooth right here. Yeah. Ha phun pa to se. Tutu yang ku lang kha chong pate va thong ve bang la. Ka be tum tum kha yang. Oh, ate khi. Oh. Video. ZBC YouTube na lang te he che. Macha mi myo. Chen chen nu. Man man ka zauh ta. Na dawh sual lo. Oh, ta khan. Kha tu live cang maw? Video. Aha. Nama nama caka kalong ta pe kalong ta pe. Na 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 rua ta te cha phung pui rua pui. Ka ka admin pastor bia ka hla so ba. Pastor bo hi Israel rang le ta phai ta ka. Lo Galilee timbo chung le ta marang rei ta thong so rei bo ta. Ah chang. Ma bol lei bol ta du ta pi ma se ya. Admin pastor a bia ka hla a kong chi long te. Ah. Mahe mahe Israel ta media ma ke ko ta ke la sa la ni la sa. A to ta ba. Lai bak ku zung lai ta lo. Lai bak ku zung lai ta. Oh, it's so beautiful. Oh, beautiful. Yeah. Ka thezra po pa ming to lo. Hi, baby. Hi, baby. Oh, you're so cute. Aww. Liau kho sa ko si cu. Tin nan liau duh ma? Liau nak na khen ma? Zuat khawh thawh ma sa ka hen. Nak kum ruk cang. Ne tu kan thok than mi si hi a nuam bak minung 60 leng kan kal. He mun ru leng kal tilawng kan i cit. Nuam bak. Ra kho mi ra cio maka he. Thun pa nih vun chim seh. Ka chim dih cang ah ka chim ka chim ding kha a dih cang eh. Dih cang ti. Zalo ka ka thei cu tuan peng thang nih. Makha makha an tul ruan lam rua hallelujah ka an au i a nuam tuk rua. A van dih bak khan pakhat pa nih zei hen kan tuah tu nai kha a nu chu a nuam tuk e. Nuam bak ko, nuam bak ko. Family sune ro chang si ta barbecue ro ta ka me ke yes lu ke ta 对。 Vai bak nan lam cang ko hi sada le bom. Nihin kan kalnak hi Monterey Lake si. Lake Monterey ti ma Monterey Lake ti ma lawng cungah kan um. Mah lawng hi minung 22 cing khomi dot sangmi si. Ka hi a man zong tlawm te ko suimilam pahnih ah za le ti hrawng hlang si. Man zong kawi te hi a kal ko nih kan hlang cio te u. Family party tuahnak zong a ṭha. Ah khin barbecue ro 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 in pakhat barbecue he pung he hin hin kai in ti a liau duh mi liau khawh si ti chungah zuan khawh si lifeguard um dih ah hin mah vialte hi dih cia mi si. Kan ratnak ka hin kan piah la ka hin driver ṭhutnak si. John na ka bawm piak and hin kan admin pastor si. Ka hin ka pastor nu si. Ka hin ka hin kawngta te zong special um ka hin ṭhutbu te zong ah ka hin thil chiahnak ka hin kan van piak hna lai i ka hin thil chiahnak te zong special si. An kuak te te zong he um dih. Ka hin zikhe ta zong ka hin special in thil chiahnak i churi chiahnak post ko he khin laka khin ikta zong chungah um. Ikta zong kan van piak hna lai i. lio nak ah kan i khumh mi si. Khin tingta si ko. Tingta special cu cia sing cia. Ta hi kan thim thilri. Bathtub si rua. Perfect. Okay? Yeah, all good. You're good. Happens every time. Yeah, it does. Every boat does that. Good to know. You want me to still shut off the engine? Or just back up a little bit? You can just shut off the motor. We'll take care of it. Ka te lu chu foi de lo. Kan hnulei zong ah ka ṭaih ve ko. Vialte kha rawl ei ve u law a tangmi vialte kha rawl ei dih khan lawng citnak kha nan kal lai. A kal ciami vialte kha bawl nan beng lai. Ka hin Kresi pa le Summi pa nih nan hruai hna lai. Mah cun a kal rih lomi vialte kha Bawiza pa nih a hmunhma le voi an thlah hna lai. Thank you, zo bak kan i lawm. Kan i lawm tuk ah ha. Kan ei cuahmah lio bak si hi. Barbecue ka ei lio bak lawng bak alang la zeitin dah mu cu. Rian ka ṭuan nak vialte lang lo ti. Rian ka ṭuan nak vialte tu lang lo in. Atu rawl ei mi kha. Rawl ei mi vialte atu a tangmi vialte kan lai. Mong pe he na ka. Tampi na hau cu cun na ba lai. Motor mong sekolah motor mong. Ma te lu, to ma te pa a tu te ta. A cung lang ke khue. Kai nga ri lo, nga ri lo, khi ma ka tiang lo. Tu nga ri lo. Tlong pala nga ti la. Ve sang bong ko mo. Put it in neutral. Zona na nung hi a start kho ti ko he. Moses pa kha si me la. An nu tu zing ne kha. Looking lo ra. Kho na me la. A se che tha ko bai se a start te kha a khat chong le se tha chang tha chang. A a a ma kha cha a se ha pe mi se lo anun khi chun khat ti la lo chu. Tha se ti lo. Ha her lo her lo. Ma kha cha ti a liu mi cha lo se tam do se. A cunglei cu khoika in kai si. Kai si kai. Po chung te hen nei. Hai, na nong ma. Na nong ma. Ai, cha se cha se. Chairman pa. Chairman pa se. Mino chairman. And a thai sung nu. Me thai sung nu. Now nei deng mang. Deng mang. Laimi phung vialte Pathian rian na ṭuan ahcun bawmhnak te kai lengmang la. Keimah zong Pathian rian ka ṭuan hlan ka chim lo. Hihi cu chim peng hi ka duh ko. Chim chim lengmang lai ko lo. Mah kha media na cang si. Cang si hai. Tilawng khat lei an ra cuahmah lio si. Media An ro cuahmah lio si. Si ka lawm tuk e, ka lawm tuk e. Eh, tha, tha, ka lawm, ka lawm. Kan i lawm tuk e, kan i lawm tuk e. Kan i lawm tuk e, ni cu. Daichi Media, Pu Zopa hi kan bochan mi si. Next year election ah secretary na vote la. Special pakhat. Mission Lawm kan lawm. Nuam nuam. Pathian number one ah chia law. Hi bantuk hi Chin pa bantuk hi Keimah kha kan hnulei pi ah khan mah bantuk kha ka chim lengmang hi Laitlang hi a ṭhat ahcun hi bantuk ti hi tikir khan an um ko lai tikir bantuk khan sin te di la ruah si la cu Lairam cu phaisa um lo ka lungtling tuk hringhran vision na nei bak ruah ve bak ka Kan cang ti la. Ha? Khoi a khoi an an cun khoi sa khoi la ti la. Is it going in? Okay. All right. Try to turn to the right. Shoot. Give it some gas. To the front or the back? All right. Hold on here. Can you push it a little bit? Have you guys try again. Yeah, yeah. Thi ne nam tuk. Driver pa nih chikkhat tum ri ti. Le pa ke pa lo pa ga ko ni ta ko lai. Si. Kan si. Bia rak ka chawn ko. Cun paw tung kha cun ka pa Len Ceu Tipan Hing Deacon Chairman a fit mi lawng te bak thim si. Thim bak si. Cun kan Khrihfabu nih raithawinak ngei u selaw a ci ca kan i chiah dingmi hi pakhat lawng kan nei. Ma cu co da sin cun mai ṭhalon tlem si. Rak chuak si. Nungak ah a ci ca kan i ngeihmi si. Ka ka le kan ton deuh tikah. Tu ka pahra nan to ro te. Pakhat, pahnih, pathum, pali, panga, paruk, pasarih, pariat, pakhat bau ai volunteer. Eh, volunteer. Va ton deuh ko, va ton deuh ko. Pakhat dong ahcun pe ṭhan chama a pe lomi cu ngah lo kha. Pe chama. A hap mi dia pe. Ka lei he team two team two an i zuam tuk team two nih te ding si ko na tiin minung pakhat a phoh pian rung a thi thei ti na. An sung ba nu le ni te na kan nu le ko ko. Okay, van thu na sala Paul le ku kha. Jala ma ong. Kha ba do to. Kan pathum kan sale. Ya Pakhat te. Keimah lawng pe pa ka si ko he. A kan ni pahnih nu kan si te. Pakhat te. Sa tu kai zo ma zei de um. Zei de um hai zo to. Pata ya ma. Okay. Monster um. Monster. Kan pastor lei ka thawh ahcun keimah nih tlawmpal te bia pahnih ka chim la maw? A pakhatnak ahcun siabik kong ka chim ta la maw? Siabik kha pastor a ṭuan hlan ah khan an nu Elvis nu kha a helh cu mu. A helh i pastor Bible siang kai timi cu Pathian nih thlarau nih cun umpi hna cu mu. A umpi hna i khual a tlawng. Khual a tlawng i a inn ah va tlung. An inn ah va tlung i mah kha Elvis nu kha cu khan a van auh ve ko i rawl a hrawng hna i an rawl kha a nu nih khan rak chumhmi kha rak tlawm tuk cang. A rak tlawm tuk cang i a mi hi mah bak hi zan nan cawk timi kha hal duh. Rawl chak ka duh a ti duhnak kha si. Mah ruang cun bakan bakha dar keu a chum i ting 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 ti mah bakan hi zan nan cawk te. Elvis nu nih khan a bu duh ko he bu chap duh ko he te bu chap duh ko he bu duh ko he cucaah cun leh awk a thei ve te lo te an bu um bak kha a lak i mah um hin kan cawk ti te. Mah cun nan ri ma. Sabik cu a lithli a chah. Oba kha ten cu aa nu hring kha a brai tu pa ta zia ma ka tu pa ta thi ya bi thi thu ko ta a chung a chung le da tho bo da reng she bo reng she bo a la nge ti tu ma ka hin dan za. Ma cun ka hin ka pa tung he amah tlangval lio kong kan chimh hna la maw pakhat te lawng ka chim le donghnak sa nang nan chim maw Zephai ah khan mino upa rian an rak fial rua an nu kha rak helh len lio si rua a rak helh len lio kha si rua ani a rak fimter tuk rua voi dang kha midang zapi kha thla an cam ah khan zapi ta camnak seh kan pastor zong thla an camnak kha van le van sei turu Bawipa Pathian tu khan an thok tawn ani cu ma kha an nu helh cingling te kan bia kha a thiam ter tuk e zei pa hol bang kha cam te cun me so kung zong a sang pui ta a si tu rili zong koi pui ta a tua tu ti bo zong de le a lai tu ka bui po zi shi Cuma nu ke mama nu ke rang an nu ke rang mi si. Upa tum ma bia ka ngai lo tu ke el au lo buai ka la. Ca cian ka te lang mang e ca ka cia du lo e khua el au lo buai ka la te ma cu ca fimnak pakhat vaya pakhat pa kha Kawl si kum khat kha rau ding si ka ngat tuk lai ti kha ruat cang si mu. Atu cu a thakhat vi khat ca bakin tu zan in diriam ten ka in cia di lai tin tin kha an fapa te kha kha video va zau an te ma kha khan e te khan an te video ca zau an te a rak ti ne vikhat a vun te khan January a vun ti cu si so a vun vai ṭhan i February a vun ti ṭhan i wa khan March thla wa khan vun phan ti si wa khan a fapa te kha a rak tin i zun July hrawng ah khan a rak tin i a fapa te kha an hmuh i pate an ti hoi ti zeitik na lawi ti March thla Mi zong July thla tin mi nan um la April thla tin mi nan um la kan nih hi January le December karlak ah. Tu ti amari bo chula ke ka ti bo a sing ti ti ta le a su bo i to a su bo i to a ta bo kha cha zema ma ko le di ala di a bui bo a ma lu tu ta thang bo kha me so ku sang bo pi zibu zibu kho su khu na ha bo vari tu le ke bo pi vari to bo kha ni na vang ke bo le bazang lu kan ne ka ria jo bazang lu te ka ma bazang a lu bo kha khi a si se theng se tu to bo sa chang ta ke anu te ke ran zo da na lu na vang le na thu na vang le na hmu na vang a ke le na na ke se te zu to bo sa chang. Zei ruang ah dah picnic kan kal lai ei dinnak te hna zong ti te hna din hau lai ti te hna cu thawl in kan din lai ei te hna din cu hrai ah tla hna lo zei ruang dah hrai na rak put lo te kha ti chim duh chim a duh i ma kha an nih an mah an khawn ka hen ai bur min te min te ve ko he. Ai bur ya. Ai bur hoi cu kan pa nih keimah ka um lo hrim ahcun na chim la lo ka ti. Kan pa nan au ve lo caah khan nihin cu men ministry nih pumkhat kha nan kan cheu ka ngaihchia ngai i tucu mai ka hin ka ṭa papa hin mi si salo vai o an rak phak ka te ah khan phaisa te khi an ṭial. Mah kha phaisa ah khin bia bia anu chi si cun tlei cia ti si cu. Mah kha sia thla nih khan ṭha te rak chim ko hna na te mah lio khan khua tam tuk ra. Ah man cun pastor hi fim ngai hau cu fim ngai khi hau i vi khat cu pakhat pa kha hrin aa awk i thi mah ti khan aa awk i thi tikah khan pastor pa pakhat kha thlacam an thiah i mah kha thlacam an thiah tikah khan zeitindah ka cam lai ti kha aa ruah ti a thluak ah khan a rami cu Bawipa Pathian nangmah nih auh lai kha a hngak kho ti la mah te na ra nangmah auh lai kha a hngak kho ti lo i aw amah ten amah ten ra e te cun kan hawinu pakhat kha thlacam an thiah thlacam an thiah ruah lo tuk khin atu nu bu pawl zong khi kan si ka va phi phe lo tha te cun maw vai khin thlacam nan kan chiah ti khin i ready cia lo nan kan chiah sual i kan lau bak keimah zong khi ka lau pah tawn ko asina te khin tei ka rial chih ka ka cam i kan hawinu pakhat kha thlacam an vun thiah i a lau tuk in em zungzal a kan dawtu kan pa ti kha ka chim lai ti ruah lo pin a kan dawtu kan pa ruah lo tuk in an chiah tikah khan a lau tuk tikah khan ruah lo pin a kan dawtu kan pa a ti kha bantuk te a chuah sual mi tete zong khan an um ko nan te mu tampi kanmah nubu zong khan um ko nan te vai nubu rian an ṭuan huam ti le lo ka ti ka chim lo vai tampi a um ma kha kha midang kong khi si ma kha kha si tu lo lo si cu ma vial kha si rih sala ka vun i ruat ta rih la maw ara thoma la Kan chia mai kan thong mai to sa. Makhan ni chok thia lai ka phone number i har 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 ngai te. Emergency dong zong kha 911 call zong kha ni har ngai arong sa. Na nan ma ele du sik ma ele du te. Kalom atu i vei se ko chin chin nu chimmi kha ka van pe piak loi lo. Ngakchia fa pangan nei hna kha ani an va bih hna tikah khan an hiang pa nih khan kan nu ka bihter ve lo hi te nan mui nan sila ti thal nan loi te January a ti kha ngakchia pangan si ama lawng si lo. Si kalom a vei ah nai bawlung ka chi kong ka van chim ta la. Kama pakhatnak kan lak tuk kha ma kha kha Ka rak rai kawl hnih veve in kawl ah khan si. An kawl ah khan si ka rak ra i ka khan music director le an chungkhar kha an lungre rak thei ngai i an rak to. Zeitin nan chene ṭha maw ka ti le kan thinphang ngai hi ti. Le keimah ka ra ko hi phang hlah ka ti le ka lung chung khan thla ka cam. Le kul tlang ka ui thung ka tlaih i ka tlaih ka khuh. Mah bak khan kawl hi in kawl. Mah rin khan le ka timi cu ka khan IT media chairman pa le admin pastor pa khan thu Bawipa man thlacamnak khi man theih deuh la keimah dah ka ti. Nangmah ti ka si. Anni kha thinhung ngai rak tia khan mu. Le ke lungthiang te keimah kha ka kal le kawl thum kha ka forh ke mene. Ka kha nai i kan ton mi si keimah thlacamnak thawng sim kha. Kan i lawm kan i lawm. Lai te beer kan ding lai kan ti okay ke ka cawk lai ti CVS ah kan kal le ID na ngei ma an ti private in ka ra ko. Theih ṭhan i a khan a ka philh ta kum ka ti a ruang khan capo ka saih ti lai lo. Nain ka thangṭhat ta hna le mu. Capo an saihmi hi nan ni lo. Nan tei an ria tei an mang lai. Hei ka lawm taktak. Khrihfabu ah hi bantuk minung kan neihmi hna hi kan van ṭha tak. Van dir ta ko. Ka lung hi li a thoknak he a ngakchia tein si lo. Ngakchia cun thei zeihmanh rak thei lo le li a thok hi a lungfim bak in si. Tu tiang hi thlacam philh hlah ti ka mu hi kei cu biatak ka chim mu capo si thlacam philh hlah a lih lonak ding ca hin biapi ngai. Hi cun Khrihfabu tlangtla tu nih a lih peng ko ahcun lih lei ah kan kalpi le caw le ta lung thlacam bawm ko hna usih. Cun hihi anmah tu cu ka thangṭhat hna. Hi tluk kannih a chuah lo zongah tei an mai i an dir lengmang mi hi a ruang kan chim hna lai. Chikkhatte. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Ka lawm tuk. Tuk minung hi pathum um rih hna selaw Khrihfabu a buai bak. Ha, Khrihfabu ah Khrihfabu damnak ding caah maw Khrihfabu nih tinhmi kan nei caah capo kan saih zong ah khan tinhmi kha khen hau. Cun hi bantuk minung pahnih cu poi lo pathum kan um lo nak hnga thlacam khi hna hna usih. Kha kut peng ta hna usih. Pakhatnak ah kan rian kan theih hau. Kan rian kan theih hau na ka bawm ta lo mu. Kan rian kan theih hau. Ka lawm tukmi cu kan fialmi hna rian fel tein ṭuan. Capo saih kan fial hna. Kan rian cu nih a si. Kan nih lo ahcun an nih an rian aa lim ko. A rian aa lim lomi cu kanmah kan si. Cacun capo saih ka thiam bak lo a timi kut thiat ko. Culo cun nan thiam cun nan saih la. A thiam bak lo timi. Capo saih thiam bak lomi Rambawi Cik pa ka lawm. Simon pa rak ra ta. Rak ra Simon pa rak ra ta nawl ngeihnak. Chikkhat te a kal ning cawnpiaknak atu le tu ka rak tlung kho lai lo te. Atu le tu ka rak tlung kho lai lo lai. Caan kha a um ko ahcun capo sai nan thiam lo si lo ma? Teti nan nei ma? Capo sai na thiam ma? Ka khat in va sai ta na thiam ko la. Ka khat te ka khat te ma. Uso tu nau men ka fa phiar an sama. Ka khat te. Fuk fuk thu si. Na si ka thiam si ko. Capo a sai nan thei lo ma? Kha one two three ni hna usih kha niu. Kha van bawi cin pa a thiam ruang so nan tua ta wan kha a ci ruang ah khan an nuam. Khi pa hong um in khan an habei sei tuk lai. Zelang an i nuam tuk ti an ruah. A ruang cu capo sei a thiam ruang si loin nan rian nan theih ca si. Ca cun hmailei ah kan kal tikah kan rian kan theih hau. Cun a hmun zong kan theih hau. Cucaah tikah lawm ngai. Atu pehzul tein ṭalung nih a van kalpi lai i a thiam le thiam lo kha biapi si lo. Nihnak zawn ah kan za tein ni hna lai. Kha kut beng hau sih. Na ka dirter i Voikhat cu TV ka zoh i YouTube ah khin BBC ka ngai. BBC ka ngai i a chim a chim a chim lio ah khan Kha cu ka cheuh. Kha cu ka cheuh i a dai. A dai i zero na na daih ka ti. Na cu kai thang tuk cu ti. Ya te ko ka ma kon cha vari ma cha tua ma cha vari te pu kha na ma ta chu ma ke ko ma ha bia ri the bu tang ka idea chu bo lo lo hi a the bu tang ka ka ma lu tu hi a lo khu. Ai bul nan um ma? Oh nang long si rua ka ti. Ka ngaithiam ko mu. Hlan ah khan innchungkhar pakhat hna an um i ai bul ah an na tum ngan taktak mi kha ruah lo pin a thi a. An na tum ngan taktak mi kha pakhat te an neih mi kha a thi ai. An pa kha a lungre thei tuk a ngaihchiat tuk. Mah kha kha innleng ah khan a ṭhu an na tum lawng kha ruat peng ko. Rawl ei kha za cang i an nu nih rawl a tuah a fale kha nan pa va au cang u kha kan ei cang hna lai ti cun an pa cun auhter i a rak lut i kha ka pa kan pa thla rak cam cang ne ti khan an van ti a van i thawh i thla van cam mi cu vawlei cung i a ngan bikmi kan Pathian ka ti la ti vawlei cung i a ngan bikmi kan natum kan in philh kho lo ti Leitak tang an au than au cun a va chuak i tlang ca au i zingka khan si Ualo ti cun au i au thluahmah ko a fapa nih namte a kawl le Ka pa zai ka pu zai lai te na ci zu na che a ti le tang apa tan khim pa ta lai se. Kan khua cu ve hika hin van dawt cio um ko hi a pu hi si. A hmaan mi si cu a min kha ram huat si ve hmatpung tin si in ko lio ah si. Vei Lai holh khan an chawn i anih kha Lai holh kha a thiam ve lo. Na min ho an ti. Ramhua. Na nu min ho? Ralthleng. A thi minung a hring. Pakhat. Cun vei ah khan zeiphai ah khan Christmas an tuah ti si. Christmas lio cu si kaw lung kha tho tuk. Vei zapi khan chuak pah cang pakhat pa nih kha le hlan ha vun thawh pah tu ca ti pakhat pa nih eh siseh ti le kha vun au pa an ti le Bawipa a ṭum vawlei a ṭum mi vialte oh sila vawlei oh Bawipa a ṭum vawlei a ṭum mi vialte hla sa u tiah au ti si pahnihnak a pathumnak ah cun ai bur si vei ha khan vun thawh ti si ka thlarau ngai tuah kan cungmi hlasaknak timi kha vun au le ka thlarau ngai tuah kan cungmi hlasaknak kan vun ti le ni nih aa thaw i hlahruai pa nih cun ka thlapa ngai tuah van cungmi mah vial kha si ka lo. Thongkhat zakua songkua kumli ase. Reverend Brazilian. Reverend Brazilian. Tangkute khua Tlawng Cun Fafa le Susui Aibur. Cun Cunghu Tlangrua Tlawngram. Kha cu kan tong i leitak ah cun Tia Kham pa Tia Kham po Tia tan thei ma Tia Kham po an kan tlung. Kan tlung i e kha kui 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 la kharing tu ding lo kharing ding lo ti kharing kharing ding lo tu cu ati cu ho sabi na ka ti ze so ma che Me mo me mo me mo me mo so ta me mo. Number 2. Leta kan tho i ve kan kal. Siang pang le ka phat ang sang. Ma khan cung huni khan fa fa ma thingkung hi mi dana tamo da. Thingkung pa min khana dana tamo da. Ki apa de khi po mo da. Khi po na. Kha a ca cu kuma a sangkhe ri ka nu bo ta kan ka khua ca a ke dia da a phe ti da sia ka a ho ko la ka ke nge ma le di ho ko le ke se ya ke bo ka khu bo ko un ka ma a ve so bo ta chu A ti po kha chang ka an kha dang thang he mo ta bo he te le da mati bu ta khi ta mati bu ta khi ta ka pa khi bo ka a ve so bo ka a ve he ve te le da ve so bo ka a ve he ve te le da ka kui mati bu te thla ko zong mati bu te thla ko ama zong mati bu te thla ko mati bu te thla ko ho ho ka si khi o ma ka ni le ka so no le the le ka so no sai kya hu no ta he. Tlang kha ma choir chon la khan a long tlang su fa thiam kho lo an tin ha. Ma cha ka mu ma mu le bu la ka tong ma le bu tang ka tui zung ti hi zam me chi me sala ja bu tha a a chang tha long tlang ti lo bam pi tui zung ka la bo thui bam li long tlang cho sofa a theng cho de ke khabung area le da pa khe na le di bo chang he de bo ka nan he ruwa bo cho da ka ti ching du he pa khe na le di bo chang he zu bi ning de zong pa khe na zu a zu bo zong pa khe na ka chang he na eh ma ka chang wala ki peli de pe cha he ka thi la sen ka ka min kha le le ku to bo tu cha pen he ka thi le ki ma le hi le le ku chu ma te me le le ku ni pi za ma ma chu ko la kha si na ta ya ni ka ka ma ka tu tha le le ku chu ma te ka peli se lo mo ha ka ki long ta la si ni bo te am ho ing le ki bi chon le te te ba chiu le me ti bo chi mo le ka ma te te tham ka ma ki peli se lo mo ka la ka pe lang te ki ka ma ka ta la si chu ni pu sen te ai ni ka tu ko o ma ra ki ka ma ka ro shu ni ka zu peli ni de zu ku zu ni de peli da ta ke lu bu ka ma ka cha. A ka gri bo cha ai bu le long tang kong a chang te ta. Ai bu le long tang long tang nu kha ai bu lang khua tong ta ai bu lang khua tong ka ai bu le te atun bo in de khe chati von hui cha mo ta vo to khan ka va chan ro ta ka pun pun thun ta. Sang ko cha lam phai ko chang lam phai ka ta kha im hai lai ta sam phai ka un thang ka ko chen kha su hai ka a kia kha tlai long mang hai du du ti le ka ti he chmo ta kan khua mo ta kya ta ru tlai ko eh kan khua he chmo te Kan lo in ma ka che kan ma men si chairman pa kan chim chim is ko eh atu kan di kan lim hu zong thil ri film ti zong han ma kan ma zo phel chim e a chang che po la da thlo chen ni tai bu zo kon chen ka khai ga atami ka sko an a lo rong kai sin. Siseh tlawmpal te caan zong kha voi pa cang te kha di a nuam ngai na te lawm nak bia siseh pastor te kha question kan nei ve tanga ai bu kong long te nan chim cha te zei ruang ah thla bia na thla khat voi khat thi um na thlacam nan tuah birthday ca thlacam nan tuah birthday aa thei lo mi ca thla nan cam bal lo bakar ka le tuah. Hello, keimah lo solo Reverend Shanki tu an tel dih. Kanmah bu a chim ngam lomi an tel dih kha. Zei ruangah thla ma kan kan cam piak ding ah khan request kan tuah na rak kan le tuah. Birthday kan theih dih hna. Kan theih dih hna caah meithla chawmmi vialte ka theih hna cu kha meithla ca thlang kan tam hna lai ee ti. Atu chimmi hi anmah birthday aa thil ko chim lai. Man thei lo. Kamah nih cun ke tu thla cun meithla sa ah khan meithla chawmmi vialte diar u kan theih hna i birthday tournament si timi kha. Siang maw? A sia cu mah kha atu vote la hau. Oh, atu vote la hau ti. Lo mei kha sia cu kha birthday birthday vialte a theimi le bia family chungkhar mu ca thlacam khi a donghnak kan cam peng. Donghnak a dong zara kan cam peng. Kha sia cu vote ka tha cang lai. Birthday aa thei lomi ca mu. Cun nuva thazaw aa thei lomi kan cu kha. Nuva a simi khi an thei lo te an thei lo cu. Mah ca cun nuva nuva an an thumnak aa thei lomi le birthday aa thei lomi ca zei zei bantuk za le kan cam lai timi kha chuah hau. Ha. A za khan nak ahcun upa si cang. First week ah upa a si. Second week ah now Sam si. Mu. Third week ah khin cu membership member ta thang an cam. Fourth week ah khin birthday le cam tuah ta thang an cam. Ma caah birthday a thei lomi caah thlacam cu dingli ne ka tuah. Kama chapale khoi ma. Ha? Ha? A job ni tu sa. Wa mo ka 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 Thlarau he pastor cung zong khan a phuang hlei lo le te. Thlarau a ṭhatnak cu ma kha si. Le birthday a upama kei July thla ka chuak. July thla a chuakmi vialte ca le a chuah thla thei lomi ca ti cun aa ngah ko. Ke kaupi in birthday birthday tuah khe certuar na kaupi va tuah khe hmunhma va lak le upa pakhat khat ka le dir te ti kha salem lo le te a bia word pakhat ti ka va hman chih kha si ko ca khan aa theimi July thla chuakmi vialte le theih lomi caah kan cam lai nan ti len kan lai tha ko tiah ka ruah. Ka lungthin ah chuak chihmi pakhat tu lo Simon Paku Simon Paka pastor pa kha ah mah kha atu ka lung chuak ngaimi cu kan Khrihfabu ah crusade campaign biatak te kan tuah hi a tlawm ti lo. Nain zarkhat chung kan tuah ah siseh nithum nili kan tuah ah siseh a dongh lei ah khan tete khannak ti bantuk kan tuah ah khan tete a khangmi hi an um lo ti awk khan si member thong hnih ah a minthang minthang kan lak dih hna tu kan Khrihfabu an tling ko zei ruang dah si hi minung thlen hnak he zei ruang dah si bik hnga ti kha theih ka duh ziah ti cun tu hi ka lung a chuak mi cu Talung le Telele ko nih minute 10 te crusade an tuah le tete khang mi tu a dir mi nan tam tuk ning atu hi an phi le si phi hna la seh law phi hna la seh law tu hi nan dir dih la chim ding le phuan ding nan neih ning hi ka khuaruah har Pathian dawtnak zerkhat chung in cawnpiak hna pakhat man tete kha ding nan nei lo atu hi zo law a hme bik ngan bik tiang senior in junior tiang nan khan di ko te cha cun kha biahalnak si mu zei ruang le thlarau rianṭuannak hi zeitin a si ti ku Simon pa zaangfahnak tein A vun ra thla te na hnu le ra kan pia ta na luchin te kha na mer ta nan. A than si ke ku Simon pa cun kan hal chih te le mu. Bia ṭha tein ngai salom hi phil le hmang bia ngai le huam lo hi a poi ngai mi si. Le capo sei cu minute 2 ah tete khan mi khe phih hna hlah selaw kan dir dih la. Crusade camping cu zerkhat chung nan tuah zong tete khan mi khi an um lo ti awk khan si. Zeidah dannak si, zei ruang dah si. Atu hi Talung le lele ko hna hi biatak tein la hna usila kan Khrihfabu ning in ṭhangphawhnak pei thum ko cang lai. Crusade kan tuah lo caah a si. Eh, crusade kan tuah lo. Sikola mei. Crusade kan tuah lo i mah ca cun tehte khan tu ding an um lo nak si cu. Tuah usila an khang ko lai ko. Kan hnulei kha crusade kan tuah lo cu. Kan hnulei kha conference kan tuah. Bible conference kan tuah i mah crusade si lo. A ta cun si. Fiang ko ro me. Okay, donghnak kanmah main ministry Oneness in tipil in mi ka si. Le ka pa hi Baptist si, Trinity si, ka nu hi CJC si, Jesuh min ni. Atu hi an buai tuk i ka lungre thei ngai. Zia tu cun tipil hi in ṭhan a ngah lai maw? Trinity hi a pahnih law in nin law. Trinity pawl hell nan tlak ah khan Jesuh min tu kha kai ko ning. Jesuh mi Oneness pawl hell an tlak ahcun Trinity ti ta kha kai ning ti ka duh. A pahnih tipil in ngah lai maw? Pastor te rak ka let u. Zia tu cu ka lungre thei taktak tu hi. Keimah bantuk an tam tuk. Kha senior maw admin maw nan ka leh lai. Mah kha capo si lo mu. Pathian nih rak kan ngaithiam selaw ka lungre thei tuk. Kai duh kho ti lo tu kei va tuan tam tuk. Jesuh min tipil in mi ka si. Ka nu le ka pa kha le Trinity le witness an si ta khan inn ṭhan nga lai maw asilole kei cu pahnih inn i pakhat nan tlak ah kha kai nin ti ka duh. Mah kha rak ka le to kha zafatin a tawi nang mu. Kan nu zong hi CJCC natin Sunday school kal nak kei bantuk kha Trinity a kai. Wednesday ah khan tipil in ve mi si. Cucaah cun mihi zeitin nan kan tuah lai? Kanmah lawng si lo. Atu ai lalo min tam ngai cu. La tipi pahnih lalo ma kan in lai maw a pahnih kai lalo. Va kan len hna seh, va kan len hna seh. Tipil kha cu ko. Kha kha cu ve lo si ko. Lai lei zong khan chim tawnmi kha si ko e. Biaknak kong kha cu social ding si lem lo. Lai lei zong ah khan RC nih zu an chuan, Baptist nih kan din, UPC nih kan ri. Zeihmanh nih social ding si lo. Hmunkhat te ah Pathian bia mi kan si dih ko. Mah te kha si ko. Kha hodah a tongh cemmam mi nan um ah? A suk ngai hi. A ka suk tuk kha khara ni rian vun tuan i. Lai pha chia sala. Maha. Thei lo mi holh te zong Ah, thei lo mi holh salo, thei lo mi holh sa ko. Ka cu thei lo holh cu ka pom kho lo i mu. Ka let kho lo i. Ma ca cun voikhat ah meeting kan tuah i pakhat pa kha thlacam an thi i a donghnak phi kha aa har te mah vial cun ka bia ka donghter te. A theimi nan um ko lai. Okay, so here donghnak ah chim duhmi nan um ti ma? Um lo cun closing prayer kan van thok ko hna le.